Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗп тӗллев Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне ӳстересси. Республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне яракан ҫырупа паллаштарчӗ. Ӗҫе хаклани хавхалантарать. Шупашкарта ҫурт картишне тирпейлекенсене кашни уйӑхра чыслаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗринпе халӗ те сӑн ӳкерӗнме пулать. Наци библиотекинче фотографи историйӗпе паллаштаракан курав йӗркеленӗ. Тупӑшу вырӑнӗ ялти пӗве. Елчӗкре пулӑҫсен йӑлана кӗнӗ ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелли тӗллевсене палӑртнӑ, ӗҫе пуҫӑнмалли кӑна юлать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫулсерен Патшалӑх Канашне яракан ҫырупа паллаштарчӗ. Регион ертӳҫи пулса парламент умӗнче вӑл пӗрремӗш хут тухса калаҫрӗ. Оперӑпа балет театрне тӑватҫӗре яхӑн хӑна, депутатсем, правительствӑра ӗҫлекенсем, тӗрлӗ предприяти, организаци, пӗрлешӳсен ертӳҫисем пухӑнчӗҫ. Республика аталанӑвне палӑртакан документа вӗсем мӗнле хак пани пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Пирӗн пӗрлехи ӗҫӗмӗрӗн тӗп тӗллевӗ Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне ӳстересси. Шӑпах ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес пирки сӑмах пычӗ те Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура. Экономика, сывлӑх сыхлавӗ, вӗренӳ, ял хуҫалӑх, культура. Ҫитес вӑхӑтра кашни тытӑмӑнах ӗҫ нумай пулӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче медицинӑри ҫитменлӗхсем ҫиеле тухрӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансене уйрӑмах йывӑр килчӗ. Васкавлӑ пулӑшу ыйтакансен йышӗ 5 хут ӳснӗ. Хальччен ковидпа аптранӑ 17 000 ытла ҫынна сыватнӑ шурӑ халатлисем. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тав турӗ. Залра ларакансем те ҫакна ырларӗҫ. Усал вирус алхаснӑ май Шупашкарта инфекци стационарӗ кирли палӑрнӑ. Ӑна тӑвас тӗлӗшпе документсене хӑвӑртрах хатӗрлеме ыйтрӗ Олег Николаев. Республикӑри клиника больницин ҫӗнӗ ҫуртне ҫулталӑк вӗҫӗнче е ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче тума пуҫламалла. Ҫак ӗҫре Ростехпа ҫырнӑ килӗшӳ пулӑшмалла. Ялти сывлӑх сыхлавӗн учрежденисене ҫӗнетес ыйтӑва та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерствин те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Социаллӑ тӳлевсене ҫулсерен индексацилемелле пирки пӗлтерчӗ регион ертӳҫи. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев хӑйӗн посланинче социаллӑ енпе пулӑшу парас мелӗсене малалла та аталантарма тӗллев лартрӗ. Вӑрҫӑ ачисене социаллӑ пулӑшу парас енпе проект хатӗрлерӗмӗр ӗнтӗ. Пирӗн умӗнри тепӗр тӗп тӗллев республикӑра ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси, ҫак енпе пӗлтӗрхи шая ҫитересси. Ҫырура вӗренӳ тытӑмӗнчи лару-тӑрӑва та тӗплӗн тишкернӗ. Кӑҫал республикӑра 5 шкул тума пуҫламалла. Вӗсем Шупашкарти Лента, Радужный университет микрорайонсенче, Кӳкеҫре тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пулӗҫ. Унсӑр пуҫне кӑҫал ҫӗнӗ ҫуртсем Муркаш, Патӑрьел районӗсенче хута каймалла. Ҫав вӑхӑтрах ӑста специалистсем хатӗрлесси те тӗп вырӑнта пулмалла. Шкулта гуманитари, инженери е ытти енӗпе тарӑнрах пӗлӳ паракан классем йӗркелеме тӗллев лартнӑ. Чӑваш чӗлхи учебникне хатӗрлес ыйту та тимлӗхре. Ял хуҫалӑхӗнчи кӑтартусене ӳстерсе пырасшӑн республикӑра. Ҫакна тума ҫӗр ӗҫченӗсен майсем ҫителӗклӗ. Патшалӑх та укҫа-тенкӗпе хавхалантарма хатӗр. Ку тӗллевсене пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра пурне те ӗҫе кӗртмелле тесе шутлатпӑр эпир. Кӑҫалтан мӗн савӑнтарать пире ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсене, мӗн пур патшалӑх пулӑшӑвӗ миҫе направлени пулнӑ, ҫав направленисем пурте юлаҫ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫӗнӗ направленисем пулаҫ. Кунта ӗҫлес, ҫӗнӗ ӗҫ пуҫлакан ҫав предприятисене пулӑшас енӗпе те предприятисем пур. Ҫав вӑхӑтрах хамӑр туса илнӗ продукцине республикӑра тирпейлес енӗпе тӗрлӗ программӑсем пулаҫ. Ку ӗнтӗ вӑл аш-какай, сӗт, пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми тирпейлекен предприятисене ҫӗнӗ оборудовани илсен кӑҫал 30 процентне саплаштарма тӑрӑшатпӑр патшалӑх хыснинчен. Депутатсем, министрсем, муниципалитет ертӳҫисем Олег Николаев республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ ыйтусем ҫӗкленине, лартнӑ тӗллевсене вӑраха ямасӑр пурнӑҫа кӗртме пуҫлассине пӗлтерчӗҫ. Пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ паллӑ та кирлӗ япала вӑл ӗҫ вырӑнӗсем создавать тумалли. Паянхи посланинче эпир куртӑмӑр, чӑнах та питӗ пысӑк проектсем реализоваться туса Новочебоксарске, ҫавӑн пекех ытти хуласенче. Экономический зонӑсем туса хӑварса ҫак муниципалитетсене аталантарса халӑх валли ӗҫ вырӑнӗ туса парасси. Ку вӑл чи кирлӗ туйӑм тесе хӑварас килет. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш Республикин чӑнах та ку енӗпе нумай та нумай ӗҫлемелле. 2020 ҫул пирӗн валли чӑнах та питӗ мӑнаҫлӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесен 4 миллиарда яхӑн укҫа хывнӑ культура учрежденисем валли. Паянхи кун тӑрӑшмалла ҫак ӗҫ кашни Чӑваш Енре пурӑнакан туйтӑр тесессӗн. Тата тепӗр пысӑк проблема ӗҫлекен ҫынсене хатӗрлемелле. Пирӗн учреждени образованисенче ҫак ӗҫе пурнӑҫлас тесе эпир паллах тӑрӑшса ӗҫлӗпӗр. Мана питӗ килӗшрӗ паян чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗ пирки сӑмахлани. Вӗсем мӗнле пурӑнмалли, мӗнле пирӗн тӑрӑшмалла. Питӗ тӗрӗс калать Олег Алексеевич. Пӗрле пулмалла, пӗрле шухӑшламалла, пӗрле тӗллев патне ҫитмелле. Вара пирӗн чӑннипех те ҫын пек эпир хамӑр пурнӑҫа лайӑхлатма пултаратпӑр. Патшалӑх Канашне янӑ ҫырупа паллаштарма Олег Николаева пӗр сехет кирлӗ пулчӗ. Документра палӑртнӑ тӗп шухӑшсене пухӑннисем пысӑк экран ҫинче те тимлесе пычӗҫ. Кашни хӑйӗн тивӗҫне яваплӑха туйса пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен кӑна курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума пултарӑпӑр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Пӗр сехет хушшинче вӑл сехет вӑрӑм пулсан та пӗтӗм ӗҫ пирки калама май ҫук. Ҫавӑнпа та паян, паллах, тӗп тӗллевсен пирки калаҫу пулчӗ. Ҫак тӗллевсем, калас пулать, пӗтӗмӗшле нумай ытти пӗчӗк тӗллевсене пӗр ҫӗре пуҫтарса вӗсене пурнӑҫа кӗртме май парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Данилова, Виктор Степанов, Михаил Солин, Вадим Владимиров. Ялта та хуларинчен кая мар пурӑнмалли хӑтлӑ майсем пулмалла. Чӑваш Республикин строительство министерстви ҫак тӗллеве тӗпе хурса хӑй ӗҫне йӗркелесе пырать. Ҫакна ведомство кӑтартусемпе ҫирӗплетет. Пӗлтӗр, сӑмахран, малтан палӑртнӑ пек халӑх йышлӑ пулакан 25 вырӑна мар, 37 лаптӑка хӑтлӑх кӳнӗ. Кӑҫал мӗне тӗпе хураҫҫӗ? Аталану ҫул-йӗрӗпе Александр Героев министр канашлура паллаштарчӗ. Республикӑра ҫурт-йӗр ытларах хӑпартма пулӑшакан программӑсене кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех пысӑк тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ. Ку тӗллевпе нумай хутлӑ ҫуртсем купаламалли вырӑнсене инфраструктурӑпа тивӗҫтересшӗн. Шупашкарта харӑсах 4 ҫӗнӗ микрорайонта ҫул хывмалла. Ҫавна май хваттер тӑвакан компанисем пурӑнмалли 82 пин тӑваткал метр хута яма пултараҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама 440 миллион тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Унсӑр пуҫне социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн 5 ҫуллӑх программипе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре ипотека саплаштармалли проект пуҫараҫҫӗ. Ҫапла майпа тин тунӑ хваттер туянас текенсене малтанхи тӳлев валли субсиди парса пулӑшасшӑн. Ҫакӑн валли 555 миллион тенкӗ пӑхса хумалла. Ҫӑмӑллӑхпа 400 яхӑн ҫемье ҫулсерен усӑ курма пултарать. 2017-мӗш ҫулччен пурӑнма юрӑхсӑр тесе йышӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программӑн пӗрремӗш тапхӑрне республикӑра пӗлтӗр ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ, пӗлтереҫҫӗ строительство министерствинче. 87 хваттерти 250 яхӑн ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Регион бюджетӗнчен ку тӗллевпе 107 миллион тенкӗ ӗҫе янӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех иртнӗ ҫул нумай хутлӑ 238 ҫурт тӗпрен юсанӑ. Вӗсенче 16 пин ытла ҫемье пурӑнать. Ку тӗллеве пурнӑҫлама 900 миллион ытла усӑ курнӑ. Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ ҫуртсене ҫӗнетмелли уйрӑм программа пурнӑҫланать. Ҫапла майпа унта пурӑнакансем электропралука, ҫурт тӑррине, ӑшӑ тытӑмне улӑштарма усӑ курнӑ укҫан 80% таран тавӑрма пултараҫҫӗ. Тӑкаксене патшалӑх саплаштарать. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетме пулӑшакан фонд Чӑваш Енри 3 заявкӑна тивӗҫтернӗ. Ку енӗпе ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисен хастартарах ӗҫлемеллине палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ строительство министерствине, Шупашкар агломерацине, пӗчӗк хуласене, район центрӗсене аталантармалли пӗрлӗхлӗ стандарт кӗске вӑхӑтра тумаллине каларӗ. Олег Николаев шучӗпе ялсенче те хатӗр проектсемпе усӑ курмалла. Ҫав хушӑра бетон кӑшкар ҫеҫ тумалла мар. Ҫуртсене шыв кӗрсе тухмалла, каяшсене тасатмалли тытӑмсемпе тивӗҫтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Евгений Зиновьева, Вадим Владимиров. Шупашкарта саккунсӑр вырнаҫтарнӑ 230 тимӗр гаража куҫарма палӑртнӑ. Кун пирки хула администрацийӗн канашлӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Пурлӑх комитечӗн председателӗн ҫумӗ Олег Александров палӑртнӑ тӑрӑх, гаражсене мӗнлерех вырнаҫтарни пирки хулара пурӑнакансенчен нумай ҫӑхав килет. Ҫак объектсем хӑрушсӑрлӑх кӑларса тӑратнипе пӗрлех сӑн-сӑпата та пӑсаҫҫӗ. Пӗлтӗр 120-е яхӑн гараж пӑснӑ тата 230 юлнӑ. Хуҫисене пурлӑхне картишсенчен урӑх лаптӑксене куҫарма сӗннӗ. Ҫавна май хулара ятарлӑ вырӑнсем хатӗрленӗ, анчах та ҫак майпа 30 гараж хуҫи кӑна усӑ курнӑ. Хула администрацинче палӑртнӑ тӑрӑх, саккунсӑр лартнӑ тимӗр гаражсене 2 ҫул хушшинче куҫарса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Тӗп хулара ҫурт картишӗсене тирпейлекенсене укҫан хавхалантарасси йӑлара. Паллӑ ӗнтӗ, вӗсен ӗҫӗ уйрӑмах хӗлле йывӑрланать. Чи тӑрӑшуллисене кашни уйӑхра палӑртаҫҫӗ. Мускав районӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Конкурса дворниксем 8 управляющи компанирен хутшӑннӑ. Вӗсен ӗҫне комисси хакланӑ хыҫҫӑн 3 ҫӗнтерӳҫӗне палӑртнӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑна ҫуртсене пӑхса тӑракан НИДИ пӗрлешӳри Галина Крашенинникова тивӗҫрӗ. Озон компанире тӑрӑшакан Регина Романова иккӗмӗш пулчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнчи чи лайӑх дворник ята вара Мирный пӗрре компанире вӑй хуракан Светлана Семенова тивӗҫрӗ. Вӗсене укҫан хавхалантарасси ҫинчен калакан сертификатсем пачӗҫ. Вырӑнӗсене кура 5, 10 тата 15 пиншер тенкӗ. Светлана Семенова ҫӗнтерӳҫӗ 3 ҫурта тирпейлесе тӑрать. Ҫав ҫӑмӑл мар ӗҫре вӑл 20 ҫул. Унӑн кунӗ ир-ирех пуҫланать. Юр нумай ҫунӑ чухне виҫҫӗрех ӗҫе пикенни те пулать. Ҫынсем тӑрса тухиччен картиш таса та тирпейлӗ пултӑр тет. Ӑна ырӑ сӑмах калани, ӗҫне хаклани кӑмӑлне ҫӗклет. Паян маншӑн питӗ савӑнӑҫ. Нумай ҫул ӗҫленипе ҫак мӗне конкурса эпӗ илтӗм. Лайӑх тасатнипе, лайӑх ӗҫленипе мана эп ӗҫлекен ҫуртра жительсем ман питӗ лайӑх ҫынсем, тоже мухтаҫҫӗ, лайӑх. Вӗсем мана хӑш даже пулӑшаҫ юр хыркалама. Питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ эп ӗҫлекен ҫуртра. Укҫапа тивӗҫлеттерни кӑна мар, мана самое главное, что эп ҫак конкурса ӗҫлесе пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Вӑл ҫавӑн укҫаран хакларах ҫавӑ мана. Светлана ӗҫне пуҫлӑхсем те хаклаҫҫӗ. Яваплӑхӗшӗн, тирпейлӗхӗшӗн тата тивӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн. Йывӑр пулсан та вӗсем все равно тӑрӑшаҫҫӗ те-ха. Тухаҫ, вӑл акакку япала ӗнтӗ вӑл, ҫак награждать туни питӗ вӑйлӑ стимул пуль тепе вӗсене. Эп ӗнтӗ шутланӑ тӑрӑх вӑл тата вӑйлӑрах ӗҫлет пуль. Пире пӑртак мухтасан тата вӑй-хал кӗрет, прям кӑкӑрсарлӑ ӗҫлес килсе тӑрать. Ҫав туйӑм, наверное, халь Светлана, ман дворнике ӗнтӗ, вӑл уже 20 ҫул ӗҫлет тет-ха. Вӑл пӗрле пӗр мӗнле предприятине создавать тунӑ пӗрлех. Вот ҫав кунтанпа эпир пӗрле ӗҫлетпӗр унпа. И нихҫан та ҫиленмест, вот тепӗр калан, кана тумалла, кана тумалла. Вӑл аха тет те, катте тӑвать. Ирех тухать, ӗҫлет. И халӑхӗ те уншӑн вот ӑна юратаҫ домра. Вӑл икӗ дом, виҫӗ дом убирать тӑвать. Ку конкурса Шупашкарта 2015-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗччен иртет. Чи тӑрӑшуллӑ дворниксене кашни уйӑхра укҫан преми парса хавхалантараҫҫӗ. Конкурс тӗллевӗ шӑпах рабочи профессийӗсен сумне ӳстересси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Диана Иванова, Игорь Ульянов. Марий Элӑн аслӑ сучӗ Канаш хулин пӗрремӗш участокӗнче ӗҫленӗ Роза Габдуллова мировой судья тӗлӗшпе приговор йышӑннӑ. Ӑна ушкӑнпа каварлашса ултавлӑ ӗҫ тунӑшӑн айӑпланӑ. Мировой судья тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫе Раҫҫей следстви комитечӗн председателӗ пуҫарнӑ. Суд ҫирӗплетнӗ тӑрӑх айӑпланакан 2015-мӗш ҫулта хӑйӗн пӗлӗшӗпе пӗр чӗлхеллӗ пулса Шупашкарта пурӑнакан арҫыннӑн ҫӗр ыйтӑвне татса пама шантарнӑ. Ҫавӑн пекех ирӗк илмесӗр хӑпартнӑ ҫуртне саккунпа килӗшӳллӗн йӗркене кӗртсе ҫитермелле пулнӑ. Ҫакӑншӑн преступниксем малтан 850 000 тенкӗ укҫа илнӗ. 2018-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче вара каварҫӑсем арҫынна ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ыйтӑвӗ татӑлни пирки ӗнентернӗ. Ҫакӑншӑн тата 2 миллион тенкӗ ыйтнӑ. Чӑннипе вара хӗрарӑмсем юридиципе ҫыхӑннӑ пӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫ те туман. Ултавҫӑсене утӑ уйӑхӗн 16-мӗшӗнче взятка илнӗ вӑхӑтра Федераци хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗнче ӗҫлекенсем тытса чарнӑ. Мировой судья хӑй айӑпне йышӑнман, вӑл преступлени тунине пӗлӗшӗн свидетельсен тата экспертиза кӑтартӑвӗсем тӑрӑх ҫирӗплетнӗ. Марий Республикин аслӑ сучӗ Роза Габдулловӑна ҫичӗ ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне унӑн 750 000 тенкӗ штраф тӳлеме тата улталаса тунӑ 2 миллион та 850 000 тенкӗ тупӑша патшалӑх хыснине тавӑрма тивӗ. Судья пӗлӗшне 3 ҫул ҫурӑлӑх условлӑ майпа айӑпланӑ. Чӑваш Енре акушерсемпе медицина сестрисем «Земство фельдшерӗ» программӑпа укҫа илме пултарӗҫ. Халь ялти ФАПсенче тӑрӑшакан тухтӑрсене 750 000 тенкӗ компенсаци тӳлеҫҫӗ. Кӑҫалтан ҫак укҫана районсенче ӗҫлекен акушерсемпе медицина сестрисене те парӗҫ. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министерстви ҫумӗнчи обществӑлла канаш ларӑвӗнче правительствӑн ҫакӑн пирки калакан постановлени проектне пӑхса тухнӑ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалласа вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫа сӑнлакан ҫӗнӗ спектакль хатӗрлет. Ӑна лартаканӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Сумлӑ режиссер театр халӑхшӑн яланах уҫӑ пулмаллине калать. Ҫавӑнпа та куракансен умӗнчех репетицисем ирттерет. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалласа кӑҫал кашни районтах тӗрлӗ видео ӳкереҫҫӗ, сценкӑсем лартаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ пахалӑхӗ режиссер ӑсталӑхӗнчен нумай килет. Ҫавӑнпа та Валерий Яковлев йӗркелекен уҫӑ репетицисем пултарулӑх ҫыннисемшӗн уйрӑмах паха. Ку хутӗнче залра Вӑрнар тӑрӑхӗнчен килнӗ культура ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Вӗсемпе пӗрлех ытти кӑмӑл тӑвакан та пур. Сцена ҫинче вара Юлия Николаева хайлавӗ тӑрӑх хатӗрлекен «Инкеклӗ телей» спектакль пиҫсе пырать. Валерий Николаевич вӑрҫӑ вӑхӑчӗпе ҫыхӑннӑ пурнӑҫа халӑх умне сӑнарлӑн кӑларасси хӑйӗн тивӗҫӗ тет. Ашшӗне вӑрҫӑра ҫухатнӑскер 41-мӗш ҫултах амӑшсӗр те юлма пултарнӑ. Сӑр хӗррине окоп чавма кайнӑ хӗрарӑм шӑнса пӑсӑлнӑран чутах пурнӑҫран уйрӑлман. Амӑшӗн нушаллӑ пурнӑҫӗ ун чухнехи пӗчӗк Валерин асӗнче ӗмӗрлӗхех пирчеми суран пек тӑрса юлнӑ. Халӗ ҫав асапа кӑтартакан спектакль режиссершӑн уйрӑмах пысӑк яваплӑх. Вӑрҫӑ Мускав патне ҫитнӗ. Мӗн пуррине веҫ унта ӑсатнӑ. Малалла. Эп паян сирӗнпе шӑннӑ ҫӗрӗрте чакаланатӑп. Спектакльте ял халӑхӗн тертлӗ пурнӑҫне вӑрҫӑри пулӑмсемпе ҫыхӑнтарнӑ. Кунтах танксене чаракан хӳтӗлев чикки тӑвакансем те, нимӗҫсен тыткӑнне лекнисем те пур. Кам сирӗн хушӑрта коммунист е ҫар офицерӗ пулнине калать, ҫавна ҫак ҫӑкӑр татӑкӗ лекет. Ҫакӑн пек репетицисем театрта халӗ кашни кунах иртеҫҫӗ. Икӗ-виҫӗ сехет пыракан ӑсталӑх сехечӗсене кунта кирек кам та килсе курма пултарать. Паллах, кун пирки маларах театра шӑнкӑравласа пӗлтерсен аванрах. Ҫӗнӗ спектакль премьери вара пуш уйӑхӗнче пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин, Евгений Данилов. Елчӗк тӑрӑхӗнчи пӗвере тытнӑ чи пысӑк пулӑ мӗн йывӑрӑш? Кун пирки кӑларӑмӑн малли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама, пирӗнпех пулӑр. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 кВт в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Требуются отделочники, сварщики, разнорабочие в Москву. Телефон 28 14 15 38 11 35. С 30 января по 5 февраля в ДК «Тракторостроителей» выставка продажи шуб и головных уборов. Акция «Меняем старую шубу на новую». Ждем вас с 9 до 19 часов. Закажи фотокнигу через интернет anteyservice.ru. Доставка по всей России. Медицинские анализы в диагностической лаборатории «Гемохелп». В феврале лабораторные исследования желудочно-кишечный тракт под контролем по специальной цене. Подробности акции на сайте и по телефону 411 003. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пӗрремӗш фотоаппаратсенчен пуҫласа 90-мӗш ҫулсенче туса кӑларнисем таран. Наци библиотекинче Александр Мовчан фотоӳнерҫӗ тата коллекционер йӗркеленӗ курав уҫӑлчӗ. Унта мӗнле экспонатсемпе паллашма пулать, Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Фотокор пӗрре пирӗн ҫӗршыври сӑн ӳкермелли пӗрремӗш техника. Ӑна 1930-мӗш ҫулта кӑларма пуҫланӑ. Совет Союзӗнче ҫав тапхӑрта оптика енӗпе пысӑк ҫитӗнӳсем пулман. Ҫавӑнпа та фотокора нимӗҫ аппаратӗнчен копилесе тунӑ. Тепӗр виҫӗ ҫултан ытти техникӑна та кӑларма пуҫланӑ. Сӑмахран, нимӗҫсен лейка копийӗ ФЭД. Ку вӑл аббревиатура Феликс Эдмундович Дзержинский. Палӑртмалла, ФЭД йышши хатӗре Харьков хулинче ҫапкаланчӑксенчен йӗркеленӗ ӗҫ коммунинче тунӑ. Килсӗр юлнисене Феликс Эдмундович пуҫласа ӗҫе явӑҫтарнӑ. Куравра Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ фотоаппарат та пур «Сокол». Уҫлӑхра чӑваш ӑмӑрткайӑкне шӑпах ҫапла чӗннӗ. Курав йӗркелӳҫи кашни экспонат пирки сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Вӗсене Александр 20 ҫула яхӑн пуҫтарнӑ, хӑшӗ-пӗрне ӑна паллаканӗсем кирлӗ мар тесе панӑ, теприсене вӑл хӑй ятарласа туяннӑ. Чи кӑсӑкли – кураври аппаратсенчен пысӑк пайӗ юсавлӑ. Вӗсемпе халӗ те сӑн ӳкерӗнме пулать. Сӑмахран, ҫак йывӑҫ арчаранах илер. Павильон камерисене 1960-мӗш ҫулсенче кӑларнӑ. Хӑш-пӗр фотографсем вӗсемпе паян та усӑ кураҫҫӗ. Ӳкерчӗксен пахалӑхӗ те ҫӳллӗ шайра. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑн пирӗн ҫӗршывра та оптика аталанма пуҫланӑ. Экспозицире икҫӗре яхӑн совет саманинче оптикӑпа механика савӑчӗсенче тухнӑ тӗрлӗ тӗслӗ фотоаппаратсем, кунтах негативсем, кунтах пленкӑсем тата сӑнӳкерчӗксене ӳкермелли тӗрлӗ хатӗр. Кашни ҫын хӑйӗн историне пӗлме тивӗҫ, хӑйӗн культурине пӗлме тивӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнти кураври хатӗрсем вӗсем чӑнах та пирӗн пуян историпе культурине паллаштараҫҫӗ. Куравра экспонатсем тӑрӑх сӑн ӳкермелли техникӑн историйӗпе тӗплӗн паллашма пулать. Совет Союзӗнче камӑн смена пулман-ши? Ҫак аппарата 70-мӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче кӑларма пуҫланӑ. Пӗтӗмпе 21 миллион ытла фотоаппарат тухнӑ. Ку хатӗре Гиннес рекорчӗсен кӗнекине те кӗртнӗ. Курав пуриншӗн те кӑсӑклӑ пулӗ. Кӑшӑллӑ вируса пула ҫак ӗҫ-пуҫ пӗр хушӑ чарӑнса ларчӗ. Апла пулин те вулавӑша килсе ҫӳрекенсем тата ҫак ӳнерлӗхпе, сӑнӳкерчӗксемпе ӳкерес енӗпе интересленекенсем курава час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫамрӑксем, мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем килсе ҫӳрени пире питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн тӑван культурӑна тата унӑн историне, культурине малалла аталантарма май парать. Александр Мовчан пухнӑ пуян коллекципе Наци библиотекинче тӳлевсӗр паллашма пулать. Ҫавӑн пекех фотограф Чӑваш кино студийӗнче тепӗр курав уҫма хатӗрленет. Унта тӗрлӗ аппаратпа паллашнипе пӗрлех фотоӳнерӗн асамлӑхне пленкӑран пуҫласа хатӗр сӑн ӳкерчӗк таранах сӑнама пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Наталия Егорова, Владимир Синдеев. Илемлӗхпе ҫамрӑклӑх тата сывлӑх уявӗ. Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче аэробика енӗпе ҫӗршыври ӑмӑрту иртрӗ. Ҫакӑ ҫамрӑксене аталанма май паракан тупӑшу. Ӑмӑртура Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчи спортсменсем вӑй виҫрӗҫ. Шупашкара Йошкар-Ола, Хусан, Самар, Отраднӑй, Нефтекамск, Тольятти, Сыктывкар, Мускав, Ӗпхӳ, Анапа хулисенчен ҫамрӑксем ҫитнӗ. Ҫавӑн пекех ӑмӑртӑва Чӑваш Енри пилӗк ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пӗтӗмпе 60 команда. Пурӗ тӗрлӗ ӳсӗмри тӑватҫӑралла яхӑн спортсмен тупӑшрӗ. Вӗсен ӑсталӑхне тӳресем хакларӗҫ. Пурте тӗплӗ хатӗрленни палӑрчӗ. Ачасемпе ҫамрӑксем хастаррӑн пӗр пек хусканусем туса илемлӗ ташларӗҫ. Шупашкар хулинче паян фитнес-аэробика Раҫҫей чемпионачӗ иртет. Ҫакӑнта ӗнтӗ Шупашкар хулине 17 команда килнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейран питӗ хитре соревновани, питӗ илемлӗ. Фитнес-аэробика чи ҫамрӑк спорт тӗсӗсенчен пӗри. Ҫапах та вӑл кӗске вӑхӑтра тӗнчипе анлӑ сарӑлнӑ. Ҫак ӑмӑрту суйлав тапхӑрӗ шутланать. Кунта ҫӗнтернисем пуш уйӑхӗнче Шупашкартах иртекен фитнес-аэробикӑн Атӑл тӑрӑхӗнчи тупӑшӑвне хутшӑнӗҫ. Унта ака уйӑхӗнче Раҫҫей первенствипе чемпионачӗ иртӗ. Мала тухнисем тӗнче тата Европа шайӗнчи ӑмӑртусене кайма тивӗҫ пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Анна Давыдова, Владимир Синдеев. Елчӗк районӗнчи йӑлана кӗнӗ пулӑҫсен турнирӗ иртрӗ. Унта ҫулсерен Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Каҫал тата Канаш тӑрӑхӗнчен килнӗ пулӑҫсем тупӑшаҫҫӗ. Пӑр ҫинчи ӑмӑртура кӑҫал кам палӑрнине Алексей Енейкин пӗлет. Родион Соловьев судьяна асӑнса иртекен ӑмӑртӑва пулӑҫсем ҫил-тӑманлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр йышлӑн пухӑнчӗҫ. Таяпа Энтри ялӗ ҫумӗнчи пӗвене пурте тенӗ пекех лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вунтӑваттӑмӗш хут иртекен пулӑҫсен турнирӗ кунта темиҫе хут та халӑха пухнӑ. Тупӑшу кашнинчех уяв евӗр иртет. Чи хӑюллисем малтанах ӑмӑртса пӑр шӑтараҫҫӗ. Кунта вӑйпа пӗрлех пысӑк ӑсталӑх кирлӗ. Ҫур метр ытла хулӑнӑш шӑннӑскер ҫӑмӑллӑн парӑнмарӗ. Ҫавах та кӗске вӑхӑтрах пӗве ҫинчи пӑр аренӑна ҫаврӑнчӗ. Тупӑшӑва пӗтӗмпе 22 ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Кашнинчех виҫӗ пулӑҫ. Вакӑсен умне вырнаҫса ларнӑ хыҫҫӑн пурте мала тухас тӗллевпе ӑмӑртрӗҫ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри пӑр айӗнчен пулӑ туртса кӑларма пуҫларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята вара Патреккелсем тивӗҫрӗҫ. Ушкӑн ертӳҫи Николай Петров турнирти чи пысӑк пулла 242 грамм таякан уланкӑна туртса кӑларакан пулчӗ. Ҫавӑн пекех уявра пуринчен те вӑр-вар, чи ӑнӑҫлӑ тата чи сумлӑ пулӑҫсене палӑртрӗҫ. Вӗсене грамотӑпа тата асра юлакан парнесемпе чысларӗҫ. Тӳресем хӗрарӑм пулӑҫсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Йӑлана кӗнӗ туслӑх ӑмӑртӑвне Елчӗк ҫамрӑкӗсен фончӗ малашне те тивӗҫлӗ шайра ирттерес тӗллевлӗ. Тепӗр ҫула Патӑрьелӗнче таппӑр. Патӑрьелӗнче килсе кӗтӗп пулӗ те. Вара халь сӗтел хушшине. Тӗрлӗ районтан килнӗ хастар пулӑҫсем кӑвайт ҫинче хуран ҫакса пӗҫернӗ вӗри пулӑ яшкипе тата ытти кучченеҫсемпе сӑйланчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Петр Никифоров. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Малалла яланхи пекех ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.